Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis siman televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna dies di mart. Ami ta Ivo Yanes. Felis anochi, ami ta Andrew Vrolijk. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Prome Minister demisionario lo atende conferencia di Commission on the Status of Women na Nacionnan Uni, caminda lo discuti e posicion di hende muhe i mucha muhé na mundu. Ademas, amienda ku ta envolví un kambio den presupuesto debí na e 250 florin di oumento pa nos grandinan no ta kuadra ku e promesa durante kampaña, segun parlamentario di frakshon di PPA. Tambe, formadornan a topa ku gremionan den nos komunidat ku a ekspresá kiko ta e preokupashonnan di e organisashonnan i kon lo sigui yuda den e próksimo gobernashon di Aruba. Ademas, Proyecto Sport Centrum San Nicolas lo haci e facilidad uno multifuncional pa asina brinda mas oportunidad pa haci deporte na San Nicolas. Y den internacional, Presidente Donald Trump a firma un orden ehecutivo pa crea un reserva di criptomoneda cu e meta pa aumenta e cantidad cu Merca tin den su posicion cu e posibilidad pa cumpra mas den futuro. I nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Promé Minister demisionario Evelyn Wever-Croes a biaha pa New York pa atendé ku e konferensha di Commission on the Status of Women, esaki na Nashonnan Uní. Di tur parti di mundu, lider di paisnan ta na New York pa atendé e konferensia anual den kual ta trata e posishon di mucha muhé i hende muhé. Promé Minister ta elaborá mas. Mi ta biahando pa New York pa atendé ku reunionnan na Nashonnan Uní di e Commission on the Status of Women. Meskos ku tur aña den kuadro di Dia Internashonal di Hende Muher, na Nashonnan Uní tambe tin konferensianan grandi ta tuma lugar. E konferensia aki ta kuminsá djaluna dia dies di mart i mi lo ta dia dies i dia djesun pa atendé e reunionnan aki. E ta marka tambe 30 aña di e Deklarashon di Beijing. Esaki tabata un konferensia hopi importante 30 aña pasá ku a tuma lugá na Beijing. A hasi hopi palabrashon kon pa frena abuso kontra hende muher i kon pa empoderá hende muhernan mas i krea mas oportunidat pa mucha muhernan i hende muhernan. I awor, 30 aña despues, nos mester evaluá tur lokual ku nos a bin ta hasiendo. Ami lo representá Aruba i mi ta e hefe di delegashon tambe pa henter Reino. Nos tin tambe un minister di Sint Maarten i un staatssecretaris di Hulanda ku lo kompañá mi. I nos lo bai duna e ora e evaluashonnan pa ku Reino i ami den mi kaso pa ku Aruba. E ta un honor di por representá Aruba un biaha mas. Na último momento mi a disidí di tòg partisipá mirando ku mi tabata pendiente di formashon di gobièrnu. Mi no a pensa nunka ku tres luna despues di elekshon ku ta wou ainda nos lo no tin un gobièrnu, pero e ta asina, nan no a kaba di forma ainda, nos ta duna nan tur espasio pa nan forma. Pero mientras tanto nos ta sigui goberná e pais i sigui representá Aruba dignamente den e dianan nos dilanti. Mi pashon i mi kurason ta keda semper ku nos mucha muher i nos hende muhernan te na e ultimo dia den e gobernashon akinan. Formadornan Gerdin Cruz i Mike Eman tin un update di e ultimo rondanan konsultativo ku gremionan den e simannan ku a pasa, komo tambe kiko tabata e resultado dje reunionnan aki. Positivo con e rondanan di momento aki ta encaminando. Nos tin algun ya caba siman cu nos a inicia e rondanan di consulta cu diferente sector, diferente organisacion. Atrobe mi ta bisa continuamente semper nos ta papia di reto pero tin hopi oportunidad tambe y pa nos alabes awor akinan ta importante pa nos wak unda nos por capitalisa y refleha riba e necesidadnan cu no solamente e organisacionnan aki tin pero tambe nan meta pa sirbi comunidad. Y por ehempel awe nos tabata tin un ronda di consulta basta extenso cu varios organisacion di deporte. E ta asina uitgebreid eigenlijk tur e sectornan cu nos a sinti cu na e ultimo dianan, pasobra tabata tin algun dia en berdad cu ya nos no a elabora un tiki mas ariba locual cu nos a haci den e rondanan di consulta. Pero cu esaki ya nos ta, manera cu a ser bisa, nos ta yegando na e final si di e consultanan aki y manera cu nos a bisa di prome instante caba tin mas cu un trayecto canando hunto of canando pareu awor aki cu ta e consulta pero tambe alabes e procesonan di screening y tur esakinan na e momento aki preparacion di e acuerdo di gobernacion tur cos ta canando manera debe ser. Hopi gremio y organisacion. No únicamente locual ta sali tin bes den medio di comunicacion cu ta busca sosten financiero, pero ta busca perspectiva tambe, ta busca un direccion unda e gobierno nobo ke bay hiba Aruba, pasobra nan a sinti, na nos parecer nan a sinti toch falta di un direccion caminda cu un pais kier bay cu deporte, pais kier bay cu enseñansa, pais kier bay cu cuido y ey ta unda cu nos ta sinti cu henter e simannan aki di encuentronan cu e gremionan y e organisacionnan a duna nos tambe e bista di e necesidad grandi aki, pero pa nos como gobierno cu tin cu bay saca tambe e liña di direccion pa pais Aruba ariba hopi di e areanan aki caminda cu nan ta sinti e falta, mi ta kere cu tanto Gerlin cu mi a sinti cu esaki a haci cu e Kombersashonnan aki tabata tin un balor adishonal banda di lokual normal nos sa kaba ku tur organisashon tin tin falta di rekurso, tin falta di personal, pero lokual nos ta sinti serka nan tambe ta un deseo grandi pa sinkronisá i koordiná huntu ku gobièrnu un direkshon pa pais Aruba i esei ta e kompromiso tambe di nos pa bai hasi esei. Y den otro noticia, presidente di Parlamento di Aruba, Gerlin Croes, a yama e reunion pa trata presupuesto di pais Aruba, caminda trata carteranan di Ministerio di Economia y Husticia. Pero fraccion di MEP y Futuro a entrega un amienda cu ta haci cambionan na e presupuesto cu tin na e momentonan aki. Lider di fraccion di PPA, Otmar Oduber, ta elabora mas riba e parti aki. Tin tratamento di presupuesto, of e cuminsamento di tratamento di presupuesto di pais Aruba y por a mira cu awe nos tin tratamento eigenlijk di Ministerio di Economia y Husticia como tambe aspecto laboral. Sin embargo, fraccion di AVP, den caso aki, a entrega un amienda hunto cu Partido Futuro, fraccion di Futuro, caminda entre otro ta haci cambionan na e presupuesto cu tin na e momentonan aki pa loke ta trata 250 florin cu kier duna na pensionado y esaki a straña nos masha hopi mes pasobra e promesanan algun siman pasa, algun luna pasa den eleccion awor haci di 750 florin pa e pensionado. A mustra e hecho cu e cifra aki ta un suma cu nan tin derecho riba djele y sin embargo awe nos ta cu ta haci un cambio di 250 florin y promesanan cu tabatin den campaña riba cual votamento a tuma lugar tambe tabata cu dentro di 100 dia lo percura pa 750 florin e uitkering cu ta bay pa nos pensionadonan wordo aumenta cu nele. Nos a mustra riba hecho y nos a mira tambe cu den amienda entre otro papia riba recortenan di 10% riba goederendiensten di presupuesto, siendo cu nos como fraccion di PPA y partido PPA a papia di 10 pa 12% cu tin cu wordo corta all across the board riba presupuesto di Land Aruba, di pais Aruba, pa di forma ey bo por cumpli di berdad y no just un politica den bashi na nos pensionadonan por duna e 750. Kiermen ta posibel duna 750 semper y cuando cu corta den e presupuesto di pais Aruba cu e 10% riba totalidad di presupuesto y no just riba goederendiensten. Nos ta haya cu esaki naturalmente no ta corecto y no ta corecto cu bo ta misinforma, ta mal informa e comunidad votador na december caminda bo ta haci un promesa y den apenas 2, 3 luna despues ya caba bo ta cuminsa torno na e promesa aki. Nos a mira cu ta wordo papia entre otro tambe riba recortenan cu tin cu tuma lugar rond di ministernan, di gastonan di personal. Nos ta contento en todo caso e iniciativa ta wordo haci pa logra esaki, pero manera mi a bisa, tin hopi mas vet pa corta den e presupuesto na momentonan aki y pa cual nos di fraccion di PPA ta haya cu awe mainta loke a tuma lugar naturalmente ta un wega di schaakmat entre e partido cu ta sali for di gobierno tegenover e partido, of net contrario, e partido cu ta forma gobierno, dos partido cu ta forma gobierno tegenover e partido cu ta sali for di gobierno. Lamentablemente e schaakmat, e wega politico aki no ta bentaha of traha na bentaha di comunidad a base di compromisonan cu awor sera cu comunidad. Nos ta lamenta esaki profundamente. Ainda den rueda di prensa semanal di fraccion di MEP den Parlamento di Aruba, parlamentario señor Hendrik Tevreden a hiba palabra y a splica en cuanto e 250 florin di aumento cu a propone den amienda presenta pa parlamentario señor Mike Eman durante e prome reunion di presupuesto di Aruba. Manera cu bo sa, ta algo cu ya caba, sowieso partido MEP den eleccion a bin ta campañando, bisando cu ya caba nos. aumenta e pensioen pa 4 biaha y e di 5 biaha lo tabata na caminda, preparando pa sa for di SVB kico ta e sumanan pa nos por duna un suma cu ta responsabel cu e fondo ta carga y sin cu e fondo ta kibra na caminda. Dus pa nos e punto number 2 ariba e amienda di aumento di pensioen no ta algo nobo ni di sorpresa, pero si algo cu nos tabata prepara p'e caba biniendo for di eleccion. Si locual cu nos a ripara cu door cu tin un eigenlijk un cascamento di siboyo, nos a bin pa comprende, manera cu nan ta bisa crioyamente, caya ta papia, cu locual cu ta trata screening ministers, tin algun personanan cu ta bayendo pa screening ministers tin problema pa pasa e screening, y nos a comprende cu esey a haci cu a presiona señor Eman pa avansa, apresura e punto di menciona e aumento di pensioen, pa asina ey si acaso cu screening no bay door, y esey ta nifica e ora cu nos lo tin cu bay eleccion nobo, pero ora ey el por campaña bisando cu el a aumenta, of a duna impresion caba di bay ta aumentando e pensioen cu 250 florin. E otro punto cu nos kier trata awe, cu ya caba tambe ta tin acuerdo riba dje, pasobra e minister di Asuntonan Social demisionario awor aki ya caba tabatin palabracionnan cu Fundacion pa Nos Comunidad pa un aumento einan di nan subsidio. Dus esaki ta algo tampoco cu ta nobo pa nos, ni un sorpresa. Nos sa cu esaki lo a tuma lugar. Nos sa y ta para patras di Fundacion pa Nos Comunidad pa e trabou cu nan ta haci, desplega paketenan di cuminda na esnan necesidad den comunidad. E aumento aki lo a bin pa nan pa nan por a continua haci nan trabou. Pero e algun puntonan of e dos puntonan cu mi ta menciona awor aki siguiente ta e dos puntonan cu nos tin problema cu nan. Anto esey ta e prome punto cu ta e verlagen van personeelslasten bij bureaus van de minister met 10%. Aki nan nos ke alerta e pueblo di Aruba kico ta bay pasa ora cu partido avp ta bisa bo cu ta baha e gasto di personal den e bureausnan unda cu nan tabata acostumbra di tin 147 persona den un bureau solamente. Esey ta nifica cu e parti di DVO's, e parti di consultancy, esaki en bes di e 10% cu ta bay atras ki nan, nan ta bay aumente cu mas di 100%. Parlamentario Tevreden a trece dilanti locual ta preocupa e fraccion di partido MEP na e momentonan aki mirando e amienda presenta cual ta e 100% di reduccion cu lo mester tuma lugar den e presupuesto 2025. Akinan nos no ta comprende con e futuro minister di Finansa señor Geoffrey Wever a permiti pa di un forma eigenlijk irresponsabel corta den goederendiensten di e departamentonan cu ta nifica cu bo ta bay ta cortando den e futuro progreso di tur e dienstennan cu ta bay perde e 10% aki. Esey ta nifica e mocion cu Parlamento a pasa unda cu tur fraccion a bay di acuerdo pa aumenta locual cu ta bulletproof vest, dashcam, bodycam pa polisnan, den e 10% aki lo bay nan bay wordo perhudica. Brandweer ta bay wordo perhudica. Douanes ta bay wordo perhudica cu 10%. Sin conta e asuntonan social departamento tambe ta bay wordo perhudica cu 10%. Dus den e recorte di locual cu ta goederen en diensten cu 10% e por zona bo poco, pero bo ta bay mira cu e acumulacion aki di 10% den e temporada cu ta nos dilanti ta bay afecta e dienstennan aki grandemente. Nos ya caba cuminsa haya feedback di e dienstennan cu esaki ta un preocupacion pa nan. Nos a splica nan cu nos naturalmente ta para contra di e rebaho aki di 10% di goederendiensten. P'esey nos a bisa cu si nos ta aumenta pensioen nos ta haci'e responsabelmente, nos ta haci'e sin cu tin cu corta den goederendiensten, sin cu tin cu afecta e dienstennan y tambe afecta e futuro funcionamento di e dienstennan. Pa fraccion di MEP e actitud presenta pa presidente di Parlamento, señora Gerlin Cruz, no ta uno corecto. Parlamentario Hendrik Tevreden ta elabora riba locual ta trata e rol di un presidente di Parlamento durante di un reunion. Nos a mira cu den reunion number 13, reunion publico number 13 y reunion publico number 14, señora Gerlin Cruz ta haci algun cos flagrante contra di e etica di e reunionnan publico, den e caso aki contra di tur e miembronan di nos fraccion seguramente y tambe nos a mira den e caso aki fraccion di PPA con e ta ontneem. nan palabra, e ta kita nan palabra for di nan. Reglamento di orde ta bisa bo den locual cu ta artikel seis, artikel 31, artikel 32, 37 y principalmente 45, kico ta e reglanan ora ta trata di dunamento palabra, di dunamento di palabra na miembronan di fraccionnan of lidnan di Staten. Y den e caso akinan, E ròl di voorzitter ta solamente pa bo por mantené e òrdu, duna palabra na kada un ku a inskribí nan mes. Esaki ta puntonan ku nos a kumpli ku nan. Nos a inskribí nos nòmber, nos a haya e turno, pero e palabra a wòrdu kitá. Awor, algun hende lo bisa ku si bo no atené bo mes na lokual ku ta e tema di e reunion, e voorzitter por kita bo palabra. Esei no ta korekto. Lokual ku e lei ta bisa bo ta, e reglamento di òrde ta bisa bo ta ku si akaso bo no ta atené bo mes den e promé tanda òf den e di dos tanda na e tema di e lokual ku ta wòrdu tratá den e reunion, e voorzitter ta hala bo atenshon, e no ta kita bo palabra, e ta hala bo atenshon i ora ku e ta hala bo atenshon e ta bisa bo pa bo bai bèk na e tema di e reunion. Mas ainda, den e kaso aki ora ku señor Vrolijk e palabra i e mic a wòrdu será riba dje, ta momento ku e ta den stemmotivering, lokual ku artikel 45 ta bisa bo ku ora bo ta den stemmotivering, bo palabra no por wòrdu kitá for di bo. Señora Gerlien Croes a bai mas leu, a sera e mic ariba señor Vrolijk, bisando ku e ta for di e tópiko, kual den stemmotivering abo ta skohe kon bo ta motivá bo mes ariba e deseo ku bo tin òf e forma ku bo ta bai vota ariba e lei ku a wòrdu presentá òf ariba e tópiko ku ta wòrdu atendí. Dus pa komprendé un biaha mas, ora ku bo ta den bo primé tanda òf bo di dos tanda, e voorzitter por bisa bo, hala bo atenshon pa bo bai bèk na bo tópiko di e ònderwèrp. Pero no por kita bo palabra, e por bisa bo bai bèk na bo tópiko, pero ora bo ta den bo stemmotivering, e no tin ningun derecho pa sera bo mic, ningun derecho pa kita bo palabra ora ku bo ta den bo stemmotivering komo miembro di parlamento. Pa loke ta e amienda entregá, presidente di Parlamento Gerlin Croes ta indiká ku su persona haña un karta ku algo no ta klòp den e amienda entregá djabièrnè último durante e reunion den Parlamento. Señora Croes ta ekspresá ku e amienda mester kana su kaminda i pasa dor di departamentonan di kontrolaria, algo ku mester respetá segun e presidente di Parlamento. M'a tuma nota dje karta, m'a risibí un kopia, m'a para fer esaki awe mainta. M'a tuma nota tambe ku e reakshon a bin hopi lat, el a bin ku vertraging, pasobra djabièrna tur hende a bai kontentu kas, tur hende, mi no haña ningun komentario, tur hende a komprondé e echo ku e ta un amienda ku a ser presentá ku djesdos miembro sosteniendo esaki i un amienda ku eigenlijk ta kambia ful e esensia di e presupuesto presentá dor di e gobièrnu aktual. Dus Den e mundu di politica awendia nos a bisa tambe cu nos ta bay ta transparente y responsabel n'e manera cu ta maneha e pais aki, mi ta kere Parlamento mester ta den e mesun direccion. Responsabel ta e ora y tambe pa cada miembro di Parlamento tin un conseho di e organonan cu ta conseha consultativo debido ariba e amienda aki, cual usualmente no ta sosode. Y mi ta kere awor aki nan lo mas responsabel cu por a sosode ta cu tur hende ta haya e oportunidad pa bay wak kico ta e consehonan cu lo wordo ricibi riba e amienda proponi aki. Ta asina cu e presidente di Parlamento tin e discrecion, segun Reglement van Orde, pa schors un reunion ora cu algo asina sosode. Si no tin nada contra di momento aki huridico cu a sosode djabièrnè ultimo. Dus m'a keda sorpresa cu despues cu tur hende a bay cas contento, bisa mi, ok, nos ta comprende, hopi bon, bon weekend y djaluna mainta mi ta kere, ya, den weekend a tuma algun recapacitacion politico, anterior y nan awe mainta m'a haya un carta, cual m'a ricibi y mi ta respeta. E televidente ora nos bolbe set inspector ke konsientisá pueblo un biaha mas di hopi sushedat rònt di nos isla. Tambe famia i grupo di hóben a protestá pa hustisia pa Aiden Lanoy dilanti korte. Nos ta bèk aki rato. Ui. Suffer the Lord. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó. Fruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di e gainan di bia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na caminda. Yamai, Ruminga haña, Scorpion a haña. E matanan si ma mira un par cu pispis. Ma inta rabia si mi laga un dje gana Beyoncé sa si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche cabes. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Pa keda cu nos televidente, durante fin di siman Gobierno di Aruba a organisa pa di ocho aña consecutivo un conferencia dedica na tur sernan femenino pa cu Dia Internacional di Hende Muhe. Prome Minister demisionario Evelyn Wever-Croes a comparti un discurso tocante liderazgo femenino, como tambe a presenta cuatro areanan cu ta traha pa su mes y con ta crea un balans den su bida. Referí un rato na e artíkulo ku a sali publiká den New York Times na 2018. Na 2018 mi a wòrdu aserká pa New York Times nan ke men na Aruba tin algo ta pasando. Tin algo interesante ta pasando. Tin hopi hende muhé den liderazgo. I nos kier hasi un estudio. Nan a bin entrevistá un gran kantidat di hende muher na e posishon di liderazgo, pasobra nan tabata kier a usa esei komo ehèmpel pa otro paisnan. Laga mi kumsa ku bisa ku mi ta konvensí ku hende muher den liderazgo ta algo nesesario pa tur pais. Ami ta konvensí ku liderazgo femenino ta lokual por hasi diferensia den e mundu akinan. Nos komo hende muhé ta trese otro tipo di kualidades na mesa. Nan ta bisa, estudionan ta bisa ku un hende muher ta mas empátiko ku un hende hòmber. Dus no solamente bo ta komprondé esun ku bo ta papiando kuné, pero bo por manera, bo sa, traspasá bo mes den su sapato, komprondé kiko e ta sinti, anto asina por ta yega na un solushon. Nan ta bisa ku nos komo hende muhernan ta approach, ta atendé un un problema ku un aktitut pa solushon'é mas lihé ku un hende hòmber. Nan ta bisa ku un hende muhé tin e ten ménos e tendensia di permití ego stroba pa solushoná un problema. Nos tur tin ego, pero ku e hende muher den un den un situashon di empase tin ménos e tendensia di laga ego hunga un ròl importante i pone na un ròl mas ménos importante pa por yega na un solushon. I asina tin diferente kualidades ku ta wòrdu bisá di liderazgo femenino. Mi ta kompartí ku boso kiko ta traha pa mi. E no mester traha pa bo, pero djis kiko ta traha pa. Humildemente kiko ta traha pa mi. I por ta, si nos topa otro aki sinku òf seis aña atrobe, por ta tin mas kos ku ta traha pa mi tambe. Pero pa wor aki nada mi ta ta kier enfoká riba e kuatro áreanan aki. Pa mi tur kos ta balansa. Mester buska un balanse entre kada un di e áreanan. E promé área ta e área di famia i amistat. Mi yunan ta grandi, mi tin tres yu, nan tin bintinuebe aña ku bintikuatro aña, dus bintinuebe, bintinuebe, bintikuater. Dus awendia ta mas fásil. Pero ántes, ora ku nan tabata mas chikitu, ora mi ta kumsando ku mi karera, mi ta haña mi den situashon ku mi tin ku bai traha, tin reunion importante, tin deadlines, ata bo tin un yu malu, el a lanta mal, lanta ku keintura. Awèl, Na un momento asina, mi no por sali bai trabou. Mi tin ku handle e situashon na kas promé. Mi tin ku wak kiko ta pasa kuné, bai dòkter, no bai dòkter, remedi, ken ta keda kuné, etcetera. Dus mi tin ku zòrg pa e área na kas ta taken care of, ta stabil, ta trankil, no tin krísis einan. E di dos área ta trabou. Trabou. Mi tabata tin trabounan den mi bida ku tabata eksigí hopi, demandá hopi, ku hopi responsabilidat. I a tardá mi pa realisá ku mi so no mester hasié, ku no ta mi so mester hasi tur kos. Mi tabata tin un idea na komienso, mi so por. Ta kon mi ta hasi si mi mester bai vakansi? Letterlijk, si mi mester bai vakansi, ta kon mi ta bai hasi e kos aki? A tarda mi. Anto p'esei mi ta duna komo konseho, buska un struktura den trabou tambe. E di tres área ta e área di spiritualidat òf di fe. E ta e área ku pa mi ta trese hopi trankilidat i e ta trese e balanse ku mi mester. Foral den tempunan difísil, mi tin ku bisa esei. Mi ta katóliko, mi ta praktiká mi fe. Mi no ta bisando bo ku abo mester bira katóliko, pero ami ta bisa ku pa mi, mi fe ta traha hopi bon. E di kuater ta servisio na komunidat. Servisio na komunidat, sirbi komunidat, duna bèk na komunidat. Klaro, nos mi por papia hopi largu riba dje, pero ta e kuatro áreanan ku pa mi ta traha. Durante entrevista Michael Gomez di City Inspector a comenta cu kehonan a drenta caminda y informa cu tin hopi sushi tira den mondi, entre otro frigidaire, stoel y saco di sushi. Ademas el a agrega cu ta hopi tristo pa wak asina hopi sushi tira abou y pueblo mester ta mas consciente. Nos hay un melding ayera cu tin hopi sushi tira aki banda, bera nos a nos a bin ayera, nos a constata esaki y mande cu bo me por a mira awor bastante sushi, e ta E ta hopi triste pa mira tanto sushi asina ki tira. Ya, Bureau City Inspector y Minister di Medio Ambiente y Naturalesa nos ta condena e acto aki. Esaki ta dimas. Seguramente pasobra tin tin hopi frishider, stoel, saconan di sushi ke men esey nos ta asumi, ya, e ta bisto cu e mester ta un persona cu ta haciendo lugarnan limpio pa hendenan rond di Aruba, anto cu ta bin tira tur esakinan aki ki tras nan. Ke men ya no tin hopi bisa ki tras, pero nos ta hasi un apelashon na tur hende na nan sano huisio, pa kada siudadano aki na Aruba, esaki ta daña nos medio ambiente. Dus, i i tur esunnan ku ta paga hende tambe pa tira e sushinan aki, wak bon ken bos ta paga, pasobra e sushinan aki ta kaba ta termina aki tras nan tira patras di San Nicolas, aki tras di Greenfield, i Esaki no por. Ke men tin hopi hende por ta kisas nan no ta nan no sa nan no ta al tanto nan ta paga personanan ki pa hasi limpi pero e personanan ki ta kaba ta bin tira esakinan ki tras den mondi aki. Dus e ta hasi daño. Foral aki tras tambe na Greenfield e kasnan mas serka ku si boso por mira e autonan ku ta bin bin tira e sushinan aki gara e number saka un potret anto manda esaki pa nos pa nos por tuma maatregelen komo mi bisa over di esaki pasobra ya e ta birando el a bira dimas kaba. Den fin di siman, famia i konosínan di e hóben Aiden Lanoy a reuní huntu pa asina protestá di manera pasífiko pa tin hustisia den e kaso di e hóben. Dilanti di korte nos a kombersá ku un dje personanan ku a forma parti di e organisashon di e protesta aki. Max NG ta indiká ku ta desapuntá den Ministerio Públiko i otro instansianan, komo tambe falta di transparensia di parti di outoridatnan konserní. Ku ta mirando, mi nomber ta Max NG y ya, eigenlijk nos mester a topa kuator, pero nos tur sa di Arubaanse tijd y a caba boso por wak ku tin diferente hende ku a yega, sin embargo nos ta wardando pa mas hende yega pa asina nos por mustra di berdad e union ku tin den pueblo pa ku e causa aki. Wel, pa pa ta hopi honesto, mi por djis papia pa mi mes, pero loke ami kier bisa ta ku mi ta hopi desapuntá den Ministerio Públiko, den Minister di Hustisia, den diferente den diferente instansia mi ta desapuntá. Tambe den e karta ku mi lo entregá huntu ku e petishon tin skibí presisamente kiko nos no ta di akuerdo kuné. Por ehèmpel, e falta di transparensia ku tin dentro di Ministerio Públiko, e echo ku Landsrecherche ta konsistí di èks politie-ambtenaren, e echo ku Minister di Hustisia te ainda No a hasi nada pa loke ta trata e body cam pilot ku desde binti binti tres ta andando i simplemente esaki ta inakseptabel. Basikamente di korte pa parlamento, polis tambe ta bai tei, nan lo sera kamindanan pa asina nos por manifestá manera debe ser. Sinembargo, di un banda si ta di lamentá ku e ta. Muchu tiki, muchu lat. Tur e kosnan aki mester a pasa hopi tempo kaba. Esaki ta un problema struktural. Por ehèmpel, bo nos sa kaba pa hopi aña ku polisnan ta onderbezet. Nan no tin sufisiente hende, nan no tin ayudo sikológiko. Anto saki ta e ora e konsekuensia di esei. Tambe tin, komo bo ta bisa, sospechonan ku tin abuso di supstansianan. Tin tin asina hopi problema struktural. Anto esakinan no ta bin di un dia pa otro. Esakinan tabata tei hopi tempo kaba. Anto e echo ku nos no a traha riba esaki komo pais, esei ta laga hopi di deseá e ori. Mi por bisa diferente hende ta apoyá e kousa aki. Mi no por imaginá un rason dikon hende no lo apoyá e kousa. E ta mustra algu basta straightforward. Mi tin hendenan ku si a bisa ku no, e no ta meresé loke a pasa etcetera. Mi ta haña esei ègt un un echo alarmante ku tin hende ta pensa esei. Pero sinembargo mi kier mi kier bisa un kos si awe i awo, nos no ta kontra di polis. Nos ta kontra di abuso di integridat ku tin den e pais aki ku ta reina for di ora nos haña nos status aparte asta promé ku esei. Dus e punto awe ta ku nos kier logra hustisia pa Aiden i e úniko manera ku nos ta logra esei ta dor di uni. E televidente mas aki rato partisipashon masal na e tayer di arte i obra di man di Seidem riba Dia Internashonal di Hende Muhé. Tambe, kiko ta esensia kuaresma? E ta solamente tres paso pa ta un persona mas mihor. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Riba Dia Internashonal di Hende Muhé, Sentro di Desaroyo di Hende Muhé a organisá un tayer kaminda diferente hende muher a partisipá den arte di pintura, obra di man i mucho mas. Nos di Telenotisia a entrevistá direktor di CEDEM, Miangela Ras, kaminda ta elaborá mas di e tayer komo tambe riba e Dia Internashonal di Hende Muhé. Nos a habri e invitado pa publico. Nos a pone un link cu nan por a registra nan mes y mi por bisa cu masha di hende mes tur e cuponan a yena. E tabata bon ricibi. Awetari nos tin dies tayer di dies diferente hende muhernan cu nos a traha cu nan den pasado cu ta ofreciendo awo nan vision, nan artistic abilities na e otro hende muhernan cu ta sinta na mesa. Na cada mesa tin dies hende muher sinta. Ami tin hopi gana di bisa cu nos a logra hopi, nos a bay dilanti. However, mi tin cu tene cuenta cu loke internacionalmente e polsnan ta bisa. Internacionalmente e polsnan ta bisa cu hende muher su situacion no ta mescos mas. Es mas, el a bai atras. Bo lo keda sorprendí, bo lo no kere, pero e e peso di trabou no remunerá ku ta kai ariba e hende muhé ta hasi ku e hende muhé tin un average di un 2.8 full-time jobs. It's not humanly possible and not sustainable. Hende muhé por hasi tur kos, hende hòmber tambe. Dus huntu nos ta boga pa huntu e e famia wòrdu kriá. E famia ta e enfoke di tur sosiedat. Tur sosiedat e blòki. ku ta forma un sosiedat e famia. Dus e e e desigualdat den e hogar mester stòp. E hende hòmber tin ku step up i tuma su ròl, e hende muhé tin ku step up i tuma su ròl den kaso ku e lo tin ku hasi esei. Anto e ora bo ta papia di igualdat den e hogar. I e ora bo krea igualdat den e hogar, e ora e ta tradusido su mes den un sosiedat igualitario. Komo se den boso palabra pa e dia djawe? Nos palabra pa e dia di awe ta meskos ku esun di Nashonnan Uní, derecho, igualdat i empoderamiento di hende muhé i mucha muhé. Den un entrevista ku presidente di Fundashon Chico Harms a elaborá riba e evento en konekshon ku Dia di Himno i Bandera. Riba diesshete di mart Fundashon Chico Harms lo tin diferente aktividat deportivo komo tambe kultural. Señor Chico Harms a elaborá mas riba e fecha aki. E biaha aki nos ta organis'é dia diesshete dor ku e Senti Bario tene pa dia diesocho, pero Senti Bario tambe lo tin su aktividat dia diesocho ku bendimento di kuminda ku diferente kos, pero di nos ta mas tantu deporte di nos ta, manera semper nos ta hasié, nos ta hasié un dia pa deporte i un dia pa bendimento di kuminda ku show ku tur e kosnan. Pero pa dia diesshete nos tin e volleyball di eskolar, nos tin e volleyball damasnan di Brazil, Savaneta kontra e team di Nort. Nos tin e kabayeronan di kuarenta aña plus i tambe nos tin basketbal tambe di chikitonan ku tuma lugar. Esei ta parti di parti di riba tereno di basketbal. Paden nos tin kuater tim pa wega di dominó, hende grandi. Tambe nos tin show di kantantenan ku semper ta partisipá na e kantikanan di Himno i Bandera ku lo ta ku nos. Nos lo tin sinku di e kantantenan ku nos tambe i tambe personanan por duna papia di un poeta ki kos. Ke men nos tin anochi hopi bon hinká den otro i tambe nos tin karaoke. Ke men e anochi bo no por keda sin bin na Sandy Barrio Brasil pasobra Tur lokual bo kier bo por wak, bo por wak wak i skucha, bo por wak dominó, vòlibòl, basketbòl, skucha nos artistanan grandi di kantika di himno di bandera i si bo ke kanta bo por join tambe e karaoke. Ke men di nos bar i kushina bo mesa bon surtí, ke men di nos ta warda bo dia diashete sin falta. Dia diashete di ki ora ta kuminsá anto te ki ora ta bai? Nos ta kuminsá seis ora tardi pasobra nos tin muchanan ta tuma lugar trempan. Espesialmente nos ta kuminsá seis or pero nos ta pensa di terminá despues di dies or ora tur hende por saluda otro no otro pabien pa e gran dia di e diesocho. Pa tur e aktividat aki pa e skolnan inskribí kaba, tur e timnan ta kla inskribí kaba? No, esaki nos a evitá e dos skol pasobra sonia ta bira muchu lat pa e muchanan. Nos ta evitá esaki ta skol di Sabaneta i skol di Brasil. Seran ta volleyball di muchanan. Dia diesshete nos ta warda Aruba kompleto ki bandanan. Manera semper ora bo yega ki banda pa nos aktividat ta algu bon hinká den otro i bo por skucha músika, bo por si bo ke bo ponga dominó apart tambe ke mente un anochi hopi agradabel sigur sigur sperando dia diesocho yega pa nos saluda otro. Resientemente a tuma lugar groundbreaking pa dak riba e tereno deportivo na Sportcentrum San Nicolas. Asina esaki uno multifuncional pa brinda mas oportunidad pa haci deporte na San Nicolas. Un dje personahe importante den historia di Sportcentrum San Nicolas, señor Jesse Beukenboom, conhuntamente cu director di Ibisa Isnardo Faro, ta expresa algun palabra tocante e groundbreaking aki. Sportcentrum San Nicolas, E idea a nace na diesnuebe ochenta, ora cu den feliz memoria señor Roy van Putten, cu tabata director di IDEFRE e tempo ey, hunto cu presidente di ASU, señor Carlos Wesseling, den feliz memoria tambe, a bin akinan unda cu antes tabata un scol, e tabata yama Benilde School. Skol tabata no den uso i deteriorado. Nan a wak e lugá, e idea nase, ke obo si nos presentá un proyekto pa traha un sentro deportivo akinan? E idea a wòrdu lansá pa e tempu ei diputado señor Zandam, Remy Zandam, ku a tuma e proyekto i a bai kuné den Bestuurscollege. Despues di hopi bai bin, a logra konvensé ku sí, nos ta willing pa pone plaka, pero promé e skol ku ta di Katoliko Skol mester wòrdu pasá over pa gobièrnu. I esei a sosodé tambe. I Bestuurscollege e tempu ei a pone 220.000 florin. disponibel pa pone e skol aki, e antiguo skol aki den un sportcentrum ku na diesnuebe 82 a keda inaugurá mas o menos den luna di yüli. Mi ta mira kinan presente e promé administrador, señor Bill Buckley, nan ta boma un rato, Bill Buckley, ku tabata e persona ku a kuminsá liderá e sportcentrum aki. Pero alabes mi ker a kompartí ku boso tambe di biaha ku febrüari kai pasa nos a entregá ofishalmente via Daisy ku ta Directie Economische Zaken fase number dos ku ta parti di e sinku fase Vision 2030 pa Ibisa San Nicolas. Ku ta e overdekte number number drie ku ta pabou kinana. Nos ta spera di por haya e aporte, e ok di nos dirigentenan pa nos por ehekut'é tambe den 2026 ya ku e ta parti di investering 2026 i tambe Biniendo riba e otro fasenan, fase number tres lo ta e renobacion di e gymzaal central, number cuatro lo ta e omheining cu ya caba ta den un estado basta deplorabel y number cinco lo ta e renobacion di e oficinanan. Tambe presente na groundbreaking, parlamentario Endy Croes a expresa algun palabra pa cu e logro aki y kico ta significa pa cu e comunidad di San Nicolas. Manera nos por a scucha Jesse y Juni caba, y Jesse mi ta mi ta den mi concepto e ta un biblioteca ariba pia, dus e ta e sa ful e historia aki. Sigur ta yena nos di emocion pa tende con hopi tempo caba, e deseo tambe tabata tey pa por tin un overdekte i asina por sigui kontinuá pa desaroyá e lugá aki. Nos ta mira karanan popular akinan, nos ta mira Bill, nos ta mira Kenneth, Jones, Willie, Jesse mes, ta esnan ku a traha na e lokalidat aki pa hopi aña. I mi a komprondé Bill ta un ku pa 29 aña a traha akinan. Entre nan, segun mi tin mas ku 150 aña di trabou botá den e lugá aki, ku ta algu sigur di apresiá. Como kier, deporte ta mi pasion y deporte ta nos pasion, mi ta mira esnan kinan. Y cada hoben cu nos por brinda un facilidad, sea di scol, sea di bario, cu nan por yega pa practica deporte, nan ta desaroyando nan mes. Y ki bunita, mi mes ta nota awe tardi para kinan, lidernan cu ta wordo forma door di vehiculo deporte, locual nos ta haciendo. I bo por mira, Jesse ta un di nan ku a bin for di esei deportista, awe ta un lider ku a signifiká hopi pa deporte den totalidat. Juni, e direktor, a konta su historia un rato pasá. Mi ta mira Camila, ku tambe ta den e trayekto kompetitivo ainda, pero tur ta duna di nan parti formando, wòrdu formá dor di deporte i bira lidernan di komunidat. I asina un kantidat mas di bosnan. Den fin di siman a tuma lugar baki den bario di Savaneta. Di parti di Ministerio di Naturalesa ta spera ku e proyekto lo por kontinuá pa asina asistí e siudadanonan riba responsabilidat kompartí ku nos tur tin ariba e desperdisio ku nos ta importá i produsí, mirando tur e benefisionan ku e proyekto aki tin pa e maneho di desperdisio aki riba nos isla. Nos ta kina na Barcadera, caminda a tuma lugar un otro baki den bario. Mester bisa cu tur e baki den bario na e comunidad ta respande tremendamente y ta separa nan desperdicio di antemano y ta bin deposita esaki. Mi kier a gradici tur e partnersnan cu a contribui durante e ultimo dos añanan pa haci baki den bario un realidad. Y mas cu tur cos tambe mi kier gradici comunidad pa nan cooperacion, pa nan dedicacion, pa sinikinanan hunto nos por mantene Aruba limpi. Tur luna comunidad tabata separa nan desperdicio di antemano y deposita esaki. Nos ta mira e succes di Baki den Bario y nos kier mira e proyecto aki tambe continua den e proximo gabinete. Mientras tanto ta sigui traha riba e fundeshi cu nos a crea caba pa bin cu un parke circular caminda lo tin un lugar dedica tur dia pa comunidad por bin deposita nan desperdicio separa. Danki un biaha mas na henter e comunidad di Aruba. Mi ta haci un yamado pa dia 5 di april tin e proximo Baki den Bario aki nan mes na Barcadera. Haci bon uzo di e oportunidad aki. E tempu di Kuaresma, Iglesia ta usa tres elemento importante ku lo guia nos na bira un mihó persona. Pastor José Miguel Nava ta amplia riba e signifikashon di Kuaresma. Tempo di Cuaresma mester ta un tempo di crecemento, unda tin tres instrumentonan cu tradicionalmente Iglesia ta usa, Yuna, oracion, limosna. Importancia di cada un di nan ta manera patanan di un mesa. Tur tres ta importante. Pakico un hende ta yuna? Un hende ta yuna no so pa siña controla su mes, sino na mesun tempo E kristiannan di e promé komunidatnan a kuminsá yuna pasobra nan a wak, Si mi ta mi ta yuna, esei ta nifiká ku mi no ta gasta plaka den e kuminda ei. E plaka ku mi no a gasta no ta pa mi hasi un bankete despues. E plaka ku mi a ku mi a ku mi a laga sin gasta ta pa spar pa yuda otro den e limosna. Asina mi bida no so ta drenta den orashon den momentonan ora mi ta den kapèl, ora mi ta den un tèmpel, no, ta drenta den orashon den kada momento. Importansia di orashon pasobra orashon ta yuda nos i ta siña nos papia ku Dios komo ken ta papia ku un amigo. Meimei di un mundo unda tur kos ta bai lihé lihé, e orashon ta sirbi pa nos por keda un rato keto Papia ku Dios i laga Dios papia den nos mes. Si e kuaresma no ta sirbi pa nos bira un mihó persona, nos a pèrdè e tempu di kuaresma. Nos ku kuaresma nos ta yamá pa krese, pa prepará nos pa partisipá ku Kristu Hesus den su pashon, morto i resurekshon. Asina rumannan ku meimei di tur e problemanan di nos pais, meimei di tur e problemanan ku nos famia por ta bibando, ku nos mes por ta bibando, tempo di Kuaresma ta un tempo pa kana hunto ku Hesus, pa den kada kaminda di krus òf Via Crucis, nos ta yamá pa uní nos ku Kristu Hesus, presentando na Hesus tur nos problemanan, tur nos deseonan di kambionan, nos deseonan di kombershon i bisa Señor, mi kier kana hunto ku bo. Mi kier bai ku bo te na krus, pero mi kier hunto ku bo tambe resusita. E televidente aki rato den deporte Wanda Keita na Paraguay pa atende e preparacionnan pa e Weganan Panamericano Junior ASU 2025. I den internacional avioneta cay den un parking lot na Pennsylvania. Tur esaki y mas na caminda. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. E participacion na un evento grandi manera Weganan Panamericano Junior ASU 2025 cu lo tuma lugar augustus venidero ta un proceso compleho. Banda dje atletanan cu ta den proceso di clasificacion, e parti administrativo y logistico mester worde prepara. Cual t'e tareanan principal prome cu e weganan di un chef di mision? Den e caso aki Juan Dakey lo ta encarga cu e tarea aki, unda su experiencia como chef di mision anteriormente den varios ocasion lo sigur yuda den cumpli cu tur lo necesario pa un participacion positivo y placentero pa Aruba. Despues di e congresillo cu ta tin na Asuncion, Paraguay, caminda cu e segundo weganan Junior Panamericans ta bay tuma lugar, mi a bini cu diferente informacion asina pa presenta na e federacionnan cu ta bay clasifica of cu ta bay participa durante e weganan kinanan. Dus e ta algo cu ta bay ta hopi bunita, hopi grandi, mirando cu e esaki ta bay ta un plaza di deporte. Dus compara cu otro competencianan nos ta bay na diferente venues, esaki no, esaki ta bay ta un solo lugar central caminda cu tur e weganan ta bay tuma lugar. Den momentonan akinana nos tin IQ Foil cu ta di sailing cu a clasifica en espera pa e otro federacionnan cu ta bay ta tumando competencianan pa nan por yega na e clasificacion pa e weganan akinan cu ta bay tuma lugar den luna di augustus. Durante e e congresillo akinan e ta un congresillo tecnico unda cu nos ta haya tur informacion regarda e weganan cu ta bay tuma lugar unda cu nos por brinda e informacion akinan na e participantenan, des cu ta e atletanan y na e coachnan pa asina nos por duna nan e trankilidad y sigur sigur e seguridad cu nan merece durante wega y sin conta e informacion clave pa nan por ta exitoso durante e weganan. Well, mi ta gradeci, sigur sigur mi ta gradeci Comite Olimpico pa e oportunidad duna na mi un biaha mas pa e weganan kinanan y na na mi trabou cu ta Ibisa cu ta na mi espacio pa mi por bay y haci e trabou Bunita cu ta hefe di mision pa e weganan akinanan y sigur sigur mi e organisacion di e weganan cu ta na Asuncion binti 25. Y den un segmento internacional un avion chikito a cay cerca di un parking lot na Pennsylvania. Segun autoridadnan e accidente laga varios persona herida y niun morto. Ademas, presidente Donald Trump a decreta e creacion di un reserva strategico di criptomoneda komo tambe reuní ku ehekutivonan den e área pa asina por desaroyá den e sektor i laga Merka bira un superpotensia den e sektor aki. I un grupo di brasileño a deskubrí un tratamentu nobo ku ta redusí e kantidat di mortalidat di personanan ku sufri di gele koorts. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. It was just an inferno of, of fire and smoke. The small plane crashed shortly after takeoff at 3:18 in the afternoon from Lancaster Airport. It ended up nose down with its tail resting on a vehicle in a parking lot at Brethren Village. Brian Pipkin, who's the executive assistant at Mennonite Disaster Services, saw the plane go down, stopped, and ran toward danger. The fire was so hot that I was covering my face up and things were popping. Part of the plane was falling and I was walking over it, thinking to myself, this is a very dangerous situation to be in, but I wanted to help. So, and I unfortunately did not see anyone. Five people were on board the single engine Beechcraft Bonanza. They were all transported to hospitals. The fire heavily damaged five vehicles and caused some other damage to seven others. No one on the ground was hurt. The fact that we have a, a plane crash where everybody survives and nobody on the ground is hurt is a, is a wonderful thing. And anytime you have transportation, you always have risk. Lancaster Tower, Bonanza 347 Mike has an open door. We need to return for a landing. The pilot had reported to the tower that a door was open on the plane and they needed to return to the airport. The plane was cleared to land, but moments later Pull up. went down. That's scary when you see something like that happen because you know somebody's going to be injured. El presidente Donald Trump recibió por primera vez en la Casa Blanca este viernes a los principales actores del mundo de las criptomonedas, como Bitcoin y Gemini, en una reunión en la que buscó escuchar sus opiniones sobre el desarrollo de este sector. Great honor to have you. Fue un impulso político significativo para una industria que ha luchado por ganar legitimidad, mientras la administración Trump busca aumentar su influencia en ella y facilitar su crecimiento. El jueves el mandatario ordenó la creación de una reserva federal de la criptomoneda Bitcoin, utilizando las cantidades que ya Estados Unidos tiene, con la posibilidad de comprar más en el futuro. Además, se contempla la creación de un almacenamiento para otras criptomonedas. Los departamentos del Tesoro y de Comercio también explorarán nuevas vías para acumular tenencias adicionales de Bitcoin para la reserva, siempre que se haga sin costo para los contribuyentes. No queremos ningún costo para los contribuyentes. El zar de las criptomonedas de la Casa Blanca, el inversor de Silicon Valley, David Sachs, habló de cómo Estados Unidos busca en particular reducir la volatilidad del mundo de las criptomonedas, ofreciendo garantías a los consumidores a través de guías claras y un entorno legal definido. Si hacemos nuestra parte, si les dejamos claras las reglas, creo que las cumplirán. Y si siguen rompiéndolas, y me refiero a los malos actores, no a los buenos, entonces serán realmente castigados. Sachs dijo que si las administraciones anteriores hubieran conservado sus tenencias digitales durante la última década, valdrían hoy 17 mil millones de dólares. Los inversores estadounidenses en criptomonedas fueron grandes partidarios de la campaña presidencial de Trump y aportaron millones de dólares a su victoria con la esperanza de acabar con el profundo escepticismo de la administración Biden hacia las monedas digitales. Entusiastas ven en las criptomonedas una alternativa a los sistemas bancarios centrales y una protección contra la devaluación de las monedas y la inestabilidad política. Para los detractores, estos activos funcionan principalmente como inversiones especulativas con una utilidad cuestionable en el mundo real, donde hay demasiada volatilidad. Sin duda es una gran noticia para una enfermedad con una elevada tasa de mortalidad que puede alcanzar el 35%. El principal desafío en el tratamiento de la fiebre amarilla es su rápida evolución hacia la fase grave. En los casos más avanzados, la probabilidad de fallecimiento se acerca al 100%. La enfermedad ha sido un problema que nos ha afectado durante mucho tiempo. En 1876, una epidemia en Río de Janeiro provocó miles de muertes. Al principio del siglo XX se descubrió que el mosquito era el principal transmisor. A pesar de la creación de la vacuna, este problema sigue siendo una gran preocupación en la actualidad. A gente está vivendo num momento de... La infectóloga Oh Ye afirmó que debido a los cambios climáticos, la lluvia y el calor están facilitando la expansión del virus a lugares donde antes no estaba presente. Para áreas anteriormente que não tinham doença. En los casos más graves, el procedimiento tradicional es el trasplante de hígado, un proceso complejo y prolongado que depende de la disponibilidad de un donante compatible. Sin embargo, un estudio realizado por el Hospital de Clínicas y la Universidad de Sao Paulo descubrió que el tratamiento de la sangre mediante transfusiones de plasma reduce la mortalidad en un 84%. A estratégia não é tão barata. Según la médica, el costo de este tratamiento es elevado, por lo que la vacuna debe seguir siendo una prioridad. É mais importante. Renata Queiroz fue una de las primeras en recibir el tratamiento. La farmacéutica que no había sido vacunada permaneció hospitalizada durante 44 días, de los cuales pasó la mitad en coma. Todas as técnicas que eles usaram comigo que foram Ella afirmó que todas las técnicas fueron increíblemente eficaces, permitiéndole recibir el alta sin necesidad de tomar ni una sola pastilla, ni siquiera dipirona. dipirona, nada. Viva la ciencia, viva la medicina. Reportó desde Sao Paulo, Brasil, Sister para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi, sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Pasa un feliz anochi, te un otro ocasion.